guys! So for today's video, magluluto na liwat kita hin isda na liwat. So, yana, updi ako niyo. Kay hugasan ta anay. Ngan katapos naton maghugas, aton naman pagtitiroson an mga lamas kay para makagtikang na kita. By the way, han una, hi Mama la ito nagluluto, ngan yana ako na an paragluto. Baro diri, Mami, nga saraguwa ako, sana all maaram. Siyempre, kailangan naton hibaro habang nagtitikadako, dapat naaram kita magluto kay para may papakaunon kita hit aton magiging pamilya. Charas! Baga la mag-aasawa. Pero mas maupay talaga nga maaram ka magluto kay para diri ka na maghihinulat hit im kag-anak na lutuan ka pa, di ba? Makuri kasi magtinapod hit kag-anak, labi na kon kaya mo naman buhaton hit mga trabahoon. Ngan diri man talaga ako maaram magluto han una. Akon la ginkinitaan nira Mama na nagluluto. Siyempre, nag-iingganyar liwat ako na makairuluto kay para pagkasunod na panahon, ako naman it magluto ngan mahibaro ako. Di ba ngan yana, maaram na ako. Ngan by the way, guys, an aton nga lulutuon ngada, paksiw ngan hin sinigang na bangus. Baro diri, Mami, nga saraguwa ako, sana all. Aton mga kabataan dida nga diri pa mag-aram magluto, pag-aram-aram na kamo kay habang nagtitikadako kamo, dapat maging maaram kamo kay para mag-asawa ngani kamo, maaram kamo magluto, di kamo kukurian. Ngan yana ngay-an, kay kaladkad na aton igbubutang an bangus kay para maluto na, kay para matilawan ta na kay baga ano na it oras, ikaudto na. Ngan aton na nga ito hiya gintimplahan, ngan ibubutang ta na an tangkong liwat kay para maluto hiya. Ngan siyempre, aton hiya pagtitilawan kay para matimplahan pa naton kon baga kulang pa an iya rasa. Ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!